Lokamóti EM fer fram í Georgíu og Rúmeníu á næsta ári, en íslenska liðið vann glæsilegan 5-0 sigur þegar liðið fékk Kýpur í heimsókn í Víkina í lokaumferð riðilsins. Portugal gerði Íslandi greiða á sama tíma með því að leggja Grikklandi að velli og þar að leiðandi var í sæti Íslands í umspilinu tryggt og annað sæti gerði síðan sjálfsmark 20 mínútum síðar og staðan 2-0 í hálfleik. Kristall var aftur á ferðinni eftir klukkustunda leik þegar hann gerði fínt mark. Sævar Atli Magnússon kom Íslendingum í 4-0 á 60. mínútu og það var síðan ungstyrdið Kristján Nökkvi Hlynsson sem innsiglaði 5-0 sigur Íslands á 90. mínútu. Liði leikur í umspili sæti í lokakeppni EM í september á þessu ári en ekki leikur fyrir hver andstæðingurinn verður. Leikinn á móti Grikkjunum en maður sér bara eins og núna í þessum þremur síðustu leikjum sem við erum alltaf búin að fylgjast með að bara frábært að sjá